Esikhathini esiqakatheke kunazo zonke izikhathi. We have come to the most precious time that is important and is exceptional to all the times that we've ever had. Ro swika kha tshifhinga tshi fhiraho zwifhinga zwoṱhe. Lesi isikhathi abantu bonke ababusiswa ngaso. It is the time that everybody gets a blessing. Ndi tshifhinga tshine vhathu vhoṱhe vha fhaṱutshedzwa ngatsho. Isikhathi sokuvala imvuselelo. It is the time for concluding remarks as far as the revival is concerned. Ndi tshifhinga tsha u vala mvuselelo. John chapter 7 verse 37 and 38. Amen. Johannes 7, verse 37 and 38. Yohane 7 verse 37 and 38. And also Revelation 22 verse 17. Your Revelation 22 is Utambulo 22, verse 17. Na Nzumbululo 22 verse 17. Bese sigcina ngoHebrews chapter 13 verse 8. And then we are going to conclude with reading Hebrews 13, verse 8. Ra fhedza nga Vhaheberu chapter 13 verse 8. 37 and 38, John chapter 7, we read, Amen. In the last day, that great day of the feast, Jesus stood and cried, saying, If any man thirst, Yes. let him come unto me and drink. He that believeth on me, Yes. as the scripture hath said, out of his belly shall flow rivers of living water. Hallelujah. Ngosuku lokugcina olukhulu lomhlangano, Yes. uJesu wema wamemeza ethi, uma ekhona omileyo akeze kimi aphuze. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, imfula yamanzi okuphila iyakuphuma esiswini sakhe. Nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo ḽe ḽa vha ḽi ḽone ḽihulu, Yesu a ima a vhidzelela a ri, a re na ḓora nga ḓe ha nṋe aṋu. Ane a ntenda u amba maṅwalo, muvhilini wawe u ḓo elela a bva milambo ya maḓi a tshilaho. 22 Revelations verse 17. Amen. And the Spirit and the bride say, Come. Yes. And let him that heareth say, Come. Amen. And let him that is athirst come. And whosoever will, let him take the water of life freely. Hallelujah. Isambulo 22 verse 17. Umoya nomakoti batsho bathi, woza. Naye ozwayo akatsho ukuthi, woza. Akaze omileyo, othandayo kathabathe amanzi okuphila ngesihle. Muya na muselwa wa ri, iḓa. Na zwi pfaho nga ambe a ri, iḓa. Na a re na ḓora nga ḓe. A funaho nga a ṱanganedze maḓi a vhutshilo nga fhedzi. Now, chapter 13, verse 8, the last verse. Amen. Amen. Hebrews chapter 13, verse 8. Amen. Jesus Christ, Yebo. the same yesterday Hallelujah. and today and forever. Let the whole congregation say Amen. Hebrews 13 verse 8. uJesu Kristu uyena izolo. Nanamhla. Naphakade. Hallelujah. Yesu Kristo u ḓivha ene ha shanduki mulovha na ṋamusi na lini na lini. Amen. Ndotakala ndichinzwa mapfi aya kuti Yesu Kristu u ḓo vha ene mulovha na ṋamusi na kusingaperi na lini na lini. Haleluya. Mafhungo aya ndi a ngoho. Ndi ḓo tshumaela nga Tshivenḓa. Sanini vanhu va ka Mulimu sifikile kugcineni sona. End like this. Musi zwa swika magumoni nga u ralo, Ibandla lonke kumele liphaphame. Congregation should be alive. Abahlabeleli kumele baphaphame. Choristers should be alive. vhaimeleli vha fanela u vuwa. Ngoba iseseyintshumayelo yemfa. This is the last service and it's not about death. Ngauri ndi tshumelo ya u fhedzisa heyi. Leyintshumayelo ekaJesu. A preaching about Jesus, a sermon about Jesus. Heyi ndi Izolo. On that day, yesterday, Lali ilanga lokugcina it lomhlangano was the wePhasika. day of the last day of the Passover. Nga heḽi ḓuvha tshifhingani tsha kale ḽa ḽi ḓuvha ḽo fhedza ḽa Paseka. Sebeqede izinsuku besePhasikeni. And when they had finished all these days when they were at Passover, Vha vho fhedza maḓuvha manzhi vha khou ḽa Paseka. Kusima abapristi nabapristi. Priests were exchanging one after the other, preaching to the people. Hu tshi ima vhatshumeli vha tshi tshintshana. Bekhuluma ngemithetho kaNkulunkulu. And they were talking about the laws of God. Vha tshi khou tshintshana vha tshi amba nga milayo ya Mudzimu. Akazange abonakala uJesu. Jesus was not seen, he was not visible. Jesu ha ngo vhonala fhethu Kodwa hafho. i-last day On the last day, Nga ḓuvha ḽa u fhedzisa abantu sebebophe izingubo. when the people had already packed their belongings, vhathu vho no paka dzingubo. Sebelungisa namasudukesi. Vha lugisa their own their bags, Nengqondo sezisendleleni when befike their emakhaya. minds were on their road to where they wanted Na to go. ngelekanyo dzo no vha nḓilani. IBhayibhili lithi Bivhili iri leli langa yililanga elikhulu lomhlangano. It was an exceptionally big day of the camp of the meeting. Heḽi ndi ḽone ḓuvha ḽihulwane ḽa muṱangano. UJesu wasukuma. Jesus Christ stood up. Akasavumelanga abapristi. He didn't allow the priests. Jesu a takuwa a ima nga heḽo ḓuvha. Wasukuma yena uqobo. It was him himself. A takuwa ene muṋe nga dzawe. Wamemeza. And he made a clarion call. A vhidzelela. Ebememezela ukuthi wonke umuntu amuzwe. And he was calling in such a way that everybody should hear him. A vhidzelela nga nḓila ine muṅwe na muṅwe a mu pfa. Wathi uma ekhona omileyo. Ale a re na ḓora. Uma ekhona omileyo. Akeze kimi aphuze. Anwe. Okholwa yimi. Whoever believes in Okholwa Jesus, yimi. Imifula yamanzi. rivers of living water, Izogeleza esiswini sakhe. Muvhilini wawe u ḓo elela milambwana. Jesu yena lo Hoyu Yesu uhlale njalo. he is the same. ha shanduki u dzulo ralo. Khonokho ukumemeza. The way that he used to call. Ipfi ḽe a vhidzelela ngaḽo mulovha. Angithi i-last day. And today, in the last day, A thi ri ṋamusi ndi ḓuvha ḽo fhedza. Last service. Heyi ndi tshumelo yo fhedza. Yisevisi enkulu yomhlangano la. biggest of these Ndi three yone ndi yone sevisi khulwane kha dzoṱhe. UJesu yena lona wayizolo. The Jesus of yesterday Yesu wa mulovha Nguye wanamhlanje. is the same Jesus today. ndi ene wa ṋamusi. Uyakumemeza namhlanje. He is still calling today. Na ṋamusi u kha ḓi vhidza. Ukulitshela iqiniso. UJesu usemi la. Jesus Christ is standing here. Yesu o ima afha nga I'm not exaggerating, I'm not joking, but I'm telling the truth. As it is written. Ungazengezeleli, kodwa sikhuluma njengokulotshiweyo embhalweni. A vha khou ṋaṋisa, vha khou ita miswaswo, vha khou amba zwine ipfini ḽa Mudzimu. Jesu u hone nga UJesu lo akafuni muntu osuka emhlanganweni eswela into ethile. Akafuni emhlanganweni umuntu ohamba ewomile into engenza. He doesn't want anybody to go athirst and hungry. Ha khou ṱoḓa muṅwe na muṅwe a tshi ṱuwa na ḓora. Ngasuke isikhathi sokuhamba. When it is time to go, Musi hu tshifhinga tsha u ṱuwa. Ufuna ukuvalelisa abantu bonke nezifiso zabo. he wants to say goodbye to everybody having accomplished all their wishes and desires. U khou ṱoḓa uri ri ṱuwe roṱhe ri na zwine ra khou lila khaye. Iqiniso lonke namhlanje. Of the truth today, Ṋamusi ngoho ndi hei. Ezakholwa lolu bizo lo. all that are going to believe this call Vhoṱhe vha no ḓo tenda heyi mbidzo. Bathatha inyathelo babuyela. and take a step forward, Vha dzhia maga vha vhuya hafha. Bazahlangana nezimanga.